Hela. Thar ba thangare. Alta. Alta. Hello. মাননীয় general secretary. Yang apa gitu? মাননীয় general secretary. দাঁড়াও, দাঁড়াও, দাঁড়াও। এলাও আগে। Tini chwng, tini আমরা আইএনপিটির সভাপতি মাননীয় বিজয় কুমার রাংখলের নেতৃত্বে পাঁচজনের প্রতিনিধি রাজ্যের মহামান্য রাজ্যপালের নিকট ডেপুটেশন দিয়েছি। ডেপুটেশনকালে আমরা একটি মেমোরান্ডামও দিয়েছি। তার মধ্যে নাম্বার 1 মেমোরান্ডামের দাবি হচ্ছে অবিলম্বে স্বশাসিত জেলা পরিষদের সাধারণ নির্বাচন ঠিক সময়ে সম্পন্ন করতে হবে। সেকেন্ড, ইদানিং রাজ্য সরকার 33 জন উপজাতি পরিবার কর্তৃক দরখাস্ত করা জমি বিক্রির জন্য, ভূমি বিক্রির জন্য সরকারের কাছে আবেদন জানিয়েছিল। সরকার, tribal advisory committee সিদ্ধান্ত নিয়েছে, রেভিনিউ ডিপার্টমেন্ট সিদ্ধান্ত নিয়েছে, তাদেরকে পারমিশন দিয়ে দেওয়া হয়েছে। আমাদের মেমোরান্ডামে স্ট্রং দাবি রয়েছে, কোনো ট্রাইবেল পরিবার জমি বিক্রির জন্য সে সরকারের কাছে অনুমতি চাইলেও টিএলআর অ্যাক্টে, 1960 টিএলআর অ্যাক্ট অনুযায়ী সেটা পারমিশন দেওয়া যাবে না। কোনো উপজাতি জমি অ-উপজাতিরা কিনতে পারবে না, যাতে এটা আইনে পরিণত করে স্ট্রংলি এটাকে রক্ষা করা হয়। নাম্বার 3, জেডি মণ্ডল সাধারণ একজন লেখক, উনি ত্রিপুরার কেন্দ্রীয় বিশ্ববিদ্যালয়ে MA pol science third সেমিস্টারে একটা চ্যাপ্টারে জেডি মণ্ডলের চ্যাপ্টার উল্লেখ করেছে, সেখানে মেনশন করেছেন জেডি মণ্ডল, 550 বছর আগে এই পার্বত্য ত্রিপুরা রাজ্যে কোনো এক হিন্দু বাঙালি রাজা ছিল এবং এটা একটা বিকৃত করা, উদ্দেশ্য প্রণোদিতভাবে রাজ্যের সুস্থ স্বাভাবিক সম্প্রীতিকে বিনষ্ট করার লক্ষ্যেই ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটির যে কমিটি রয়েছে, তিনজনের কমিটি, তারা এই লেখাটাকে সেখানে অ্যাড করেছে, যুক্ত করেছে। এটাকে অবিলম্বে MA pol science third semester chapter থেকে বাদ দেওয়ার জন্য মহামান্য রাজ্যপালকে আমরা আজকে আবেদন জানিয়েছি। এই ব্যাপারে মহামান্য রাজ্যপালের প্রতিক্রিয়া হচ্ছে, এটা বোধহয় ভুলবশত কারণে সেখানে সিলেবাসে ইনক্লুশন হয়ে গেছে। এটা হওয়া সম্ভব নয়। আমরা সবাই জানি পৃথিবীতে ডাইনেস্টি পিরিয়ড চায়নার পরে, চীন রাষ্ট্রের পরে ভারতবর্ষে, আরে, ত্রিপুরায় দ্বিতীয়। সুতরাং এই ব্যাপারে আমি আগামীকাল ইউনিভার্সিটির ভাইস চ্যান্সেলরকে ডেকে এনে বিষয়টা কথা বলবে। তারপরে 4 নম্বর, রাজ্য সরকার কর্তৃক যেটা ঘোষিত, প্রত্যেক করোনা ভাইরাস জনিত কোনো পরিবারের সদস্য যদি মৃত্যু হয়, পরিবার সদস্যদের 10 লক্ষ টাকা করে অনুদান দেওয়ার কথা, এখনও একটি পরিবারও 10 লক্ষ টাকা ক্ষতিপূরণ পায়নি। অবিলম্বে রাজ্য সরকারের ঘোষিত সেই প্রকল্প বা পরিকল্পনা বাস্তবায়নের জন্য আমরা রাজ্যপালের হস্তক্ষেপ দাবি জানিয়েছি। এটাই হচ্ছে। Governor bukhuk bwkha rikha je abo sob genuine issue. Khe mainly o permission, sale permission, aboni twi chwng salaikha. 33. Land of sale permission of tribals. Abo chwng strongly oppose khlaikha je henceforth abo nwngbo kisa interfere khlaidi, jehetu abo twi jodi tribal land permission ni bagwi permission rino thangkha wngkhlai, someday chini borok oro ha kwrwi nwngnai. Hwnkhe bo sakha, ang bo prai sat term ang MP rok tongkha, ang bujio, ani Chhattisgarh bo bwtwi problem tongo, abotwi rok hinkha. Hwnkhe abo hai sakha ebong chwng election thik time o wngthung ang muchungo hini sao, ADC election. Bo shortcut wngkha ebong bo arono kok rikha ebong tai hwnkhe o COVID-19 aboni tei Chief Minister bo sakha bwle hini sao. Je sakha, je tamo riyongnai ba. Rinai nang. 10 lakh compensation. 10 lakh compensation. Je thwinai. JD Mondol. Tai kho JD Mondol wngkhlai Central University khanano deputy Vice Chancellor no bon honai bini abono sakha, ADC no sakha. ADC no sakha. Nwng khanano bono naudi. Tamo khe bo tei nai no bo mwnwi kha. 5 bosor swkang oro kuno 550 bosor. 550 swkang bo JD Mondol swimani obo khnaui bo mwnwi kha. Obono bini reaction. Hwnkhe chwng hai khlainai, hai khlainai bo le bo saimaya. Saimano kintu as a governor bo saya. Kintu bini bwkha le chwng je nukmani, bini bwkhao obo samani chwng nukha. Hwnkhe chini oro tongnai chini GS, AGS rok joto tongpaio. Hwnkhe chwng khub interaction khub ekta congenial wngkha, khub kaham wngkha. Chwng asa khlaio chini governor positive step nanai, obo chini asa. Total koita point tongmani? Charta. Charta point. Timely ADC election wngthung, abo bo muchungo. Hwnkhe tribal sale permission bo check khlainai. Bo jehetu narao central tribal land. BJP oro bo BJP narao bo CPM lai le kwrak wngnai nangmani. Ani boro sodosyo rok oro exchange khlaikha views, bo sao thik no. Hwnkhe tai kaisa hwnkhe o JD Mondol bo salaikha, obe tai kaisa hwnkhe election. Abo tei rok thik time no positive. Aboni sombonde kintu bo saka je chini je history, prithibi o mo second, first khe wngkha China, aboni pore Tripura, 184 jon raja je khai thangkha sason, kaje mo jotono saimano, bai khe 550 bosor age borok sikha je Bengali Hindu kings hinwi sio. Bumung kwrwi rajani. Chini Rajmala o kuno kichu kwrwi, kuno history kichu kwrwi, abo chwng bahai khe gosi mannai, aboni bagwi chwng strongly protest khaikha. Ebong chwng saka JD Mondol no ekta warning oron theke rinani wngthung Raj Bhavan theke, ebong chini manoniyo Rajyopal o kok saka je bobo naio je JD Mondol ni mo wrong history, Tipra ni 4500 bosor je dynasty chini kingdom no opoman khaimani wngjago bobo. Ebong biswo bo saka bwle, in the world, this is the second longest dynasty. Abo sabo siya tong prithibi o hwnwi bo se ma hwngra khai. Bo saka, "ये तो कोई बच्चा को भी मालूम होगा ये बात।" Bo saka, "Kal bulao, Vice Chancellor no khwna nungdi, khwnan bisingo no omono remove khai di, हम action लेंगे, आप जाइए।" Aro election ni bagwi to chini sir saka je bobo sao, हम भी चाहते हैं जल्द से जल्द election हो जाए। Aro 10 lokho taka ni je compensation byaparo INPT ni dabi no bo saka, mo nok dabi khaiya phano Mukhyamantri already omo announce khlaijak. Chwng to sajagoro government already announce jeta khaijak, obono se dakti dakti karjokor khaidi. Correct, correct, right. Because Tripura o already 316 wngkha. Death case. Covid death wngkha. Kintu till now khoroksa phano 10 lokho khe maya. O kok subli. O 1500 se maya khobor. BPL rok, i rok. Abo kok tabuk rinai. O 1500 khlai je mannai BPL rok. Abo se maya kho. Kok khai to patient party. Recent jeta issue tongmani four point ni bisingo one number point wngkha in due time ADC election ma khainai. Second point wngkha 33 lands. Idaning government jeta decision namani, Tribal Advisory Committee jeta decision namani, 33 poribar Tiprasarok jaga phalna hwnwi sorkarni thani je permission sanmani, government permission rwkhano already, advisory committee, Tribal Advisory Committee decision nakha, obono bondo ma khainai. Permission tarmission bondo ma khainai, TR Act ni onujayi 1960, kunu Tiprasa ni land, kunu tribal ni land, non tribal paimaya, mo ain no tongthung. Tarpore number 3 norok saimano JD Mondol, bo bo banajakha, bo khwnano vice chancellor no nungwi, bahai khe choli tongkha abo, bo khoj khobor nanai. Number 4 to 10 lakh corona virus.